Japralangso G.E.L Church Along sitame Christmas talon pon. Patumini phain kora pho matijong cheklo tirthedang Christian thorom kirimatum an mate Jisuar nama phan kardom kardiatum an aningkan wang ason thak thaksi penengle thot sitame matijong ni phain kora phorni Japralangso G.E.L Church mate mondoli along sitame Aisaya adang pisir kep angdengsu trok ningkang sam ari chopu athepi and ponsi Japralangso G.E.L Church along sitame Christmas talon pon bangso Christmas adai mek pangcheng pon lake porphai krihnira minute thongkep apor malompen Japralangso G.E.L Church along pastor Junes Timonga hilpen mai chepahem phu ponsi mai chari pon mai pangcheng alo number lake 63 Jisu mahang ke thekha Bethlehem arongpu Alon lun pon pen mai pangcheng pon adun thu speaker evangelist sarkoi terona phan kedeng Japralangso G.E.L Church along Women's Department President Lapen Secretary Sangpi Rina Lekthepi Lapen Sangpi Ina rongpi piatum ahin pen man kedunai Karbia poho Karbia choi Lapen Jamborong pajer ponsi speaker evangelist sarkoi terona phan deng ponlo mate welcome ponlo Lasonsi aning kang sam adan kachipi padu ponlo bangso ning kang sam adan kachipi kardom lake mondoli Sir Thomas Rongphar ahin pensi ardom pon adun thu treasurer Bronson Ingtipen pini bangso Christmas along kache tondun aluhia tuma phan an pachini pon Lasonsi Sunday School Ausumar Lapen Youth Satum Bible Apod Kipu Padopon Adun thu Sunday School Ausumar Sarmar Sarpimar Youth Satum Pen Langmesen Kilun Lapen Kikan Paklang Ponsi Arnama Phan Ro Archo Ponsi Ningarong Chipi Pon Lasonsi Evangelist Sarkoi Teron Ahin Pen Aisaya Adangpi Sirkep Angdengso Trok Bible Kangthir Porhi Ponsi Jumisen Pen Ardi Dojot Arnamalam Than Pon Pen Kachetong Dun Arat Do Anaphan Klar Dak Pen Jisu Pirthe Kahachiarni Alam The Aputhak Than Pachini Pon Kejutsi Pastor Junes Timonga Hin Pen Ahir Jume Hang Ponsi Pinilabangso Christmas Mate Arni Ketherni Katalon Dun Amai Sitame Mesen Me Et Pen Pajut Pon
Master alang Luke tak ambil yang desa. Jo. Dulu. Kok bas inti nasi bila penek mana apa ket hai Ono deh. Tolong lu. Tilang le lang. Ala sih mah. Ini. Olah. Kali ala dak apa ni? Ya. Jom. Kurang lang kak. Ini patai kan. Oh, tani kau. Tadi dah hak Baby. Lang chi thing pen sar binong ti mo po news pa kar biang long